Amen. Sixolisele bonke abantwana bakaThixo eningababoniyo phakathi kwethu. Sikhona ke thina ukuze sikhonze uThixo sigoduke. Amen. Ngokukhethekileyo ke. Amen. Hallelujah. Sinotata nomama abasindwendweleyo namhlanje phakathi kwethu. Basuka kude kakhulu ke bangcwele. Amen. Nxa uhamba nge-public transport usuka kulaa ndawo basuka kuyo uzapha, ungakhwela iteksi zibe ntathu. Haleluya. Khwele enye uhlike, phinde ukhwele enye uhlike, phinde ukhwele enye uhlike. Bathi bazoba nathi ke namhlanje, bazokhonza uThixo. Haleluya. Ikhona ifamily ibinathi ke last weekend apha, noyikhumbula, yalapha eSterrifield, ezincokoleke notata phakathi evekini bawumzayi ulokuthi laa nto ibithethwa ngubamzayi yamani izihlalele bawumonakala. Amen. Into ethi sifuna more. Haleluya. Wathi undibulisele kubazalwane, ubaxelele uba bangandigxothi kuba akudalanga bazandibona ndifika. Haleluya. Sithi ke izandla ke bangcwele. Haleluya. Utata ube nathi apha Friday na Saturday, Sunday wathi mandize nefamily yonke. Haleluya. Siyambulela kuThixo khona kutata nomama nabantwana besuka kude senditshilo. Haleluya. Siyambulela uThixo kakhulu ngabo. Amen. Haleluya. Naba sebevileke nawo umfana bengqina abangaphambili uthini wasemadileni emagontsini. Naba iqonda hayi khona wasemagontsini apha. Haleluya. Haleluya. Awuphakame mama umhlane, utata umzayiya sekesuka apha ngaphambili ubamkela abazalwane. Kodwa ke khona nomama nithi khawuzowamkela nawe futhi, khawuphakame mem. Haleluya. Awuphakame mem uzowamkela. Ayithina la ngoma yethu sipho unyaka ophelile yokugqiba unyaka. Ithina la ngoma yethu, ithini bantu ndisandikhumbuze. Haleluya. Haleluya. Uthando lwakho luyandingama, lundinqoba amathambo ndiphele, lundiyengile, lundiyengile, ndisethandweni, moya oyingcwele, uthando lwakho luyandingama, lundinqoba amathambo ndiphele nya, lundiyengile, lundiyengile, ndisethandweni, moya oyingcwele, uthando lwakho luyandingama, ndiphele nya, lundiyengile, lundiyengile, ndisethandweni, moya oyingcwele. Haleluya. Haleluya. Socela utata nomama beze ngaphambili. Babahambe nabo abantwana bazosibulisa. Haleluya. Babahambe nabo abantwana bazosibulisa. Haleluya. Haleluya. Lundiyengile, lundiyengile, ndisethandweni. Dlala abantwana, dlala abantwana. Uthando lwakho luyandingama, lundibeka amathambo ndiphele nya, lundiyengile, lundiyengile, ndisethandweni, uyengcwele. Hallelujah. Hallelujah. Ndibulisa utata, ndibulisa umama, ndibulisa ulutsha, ndibulisa iSunday school. Bonile, usibonile. Usigcinile. Usibonile. Usibonile. Usigcinile. Haleluya. Cela sithathe amaBhayibhile ethu sibulele kutata. Sise kancinci bhuti, sise kancinci. Bamba apho wena. Haleluya. Sibulele kutata nomama nabantwana besuka ngaphambili. Amen. Xa ndiye elalini yam ke mangumhlanga sisiyoli ndidlula kule lali katata ekambanga ke nantsi apha ke ilali enye bese ndifika kweyam. Haleluya. Semagotsini. Haleluya. Sibulise ke ncwadi yokumkani bokuqala chapter 3. Malibonge igama lenkosi. First Kings chapter number 3. Sawufunda ukuqala ku verse number make sithile noMateyu sizifunde zombili, i-Old Testament sifunde ne-New Testament.